Namo dottoro pusing to. Makkeda maja na ketania wettu pona memang repot. Tau liwa napojinna basoe wettunna de namangida, sisenna mangida, namo baunna basoe de to lebih bauni. Engka makkuatu. Iya, nasaba iyaro tau mangidangnge memang hal itu. Tapi itu tau mangidangnge engka jana tu kongka nacinna de nanre. Ya najaji anakna matu tuli bebeng elona tu. Poleppi tu. Iya. Iya nengka anak jaji iya tu tuli bebeng elona makkeda iya engka nacinnai biasa wettunna mangidang makna iya na de naliang. Itu anunya itu. Itu dampakna, Pak. Iya nengka anak tuli bebeng elona makkeda ambona iya maka kuttu wettunna mangidang bainena de nalo maliang iya gaga ko engka nacinnai. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kita hormati bersama, alena to malebbita Bapak Camat Kecamatan Watang Sidenreng, serta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jadi, bulan ini adalah bulan Zulqa'dah. Sebenarnya bulan Zulqa'dah itu kita dianjurkan banyak berpuasa sunnah. Jadi, makanja ko megai puasata okka uleng Zulqa'dah. Jadi, Zulqa'dah dan Zulhijjah, kemudian Muharram, itu adalah bulan yang naanjurkangi Nabitta megaki mappuasa sunnah. Iya. Kemudian yang kedua, ipegai toi massidekka. Iya, jadi iyaro passidekkae usahakangi istilahnya ditambah-tambahi jumlahna ko ki bulan Zulqa'dah. Iya tonaro kapang ampai tomatoatta riolo nasengngi uleng Zulqa'dah itu uleng cipi. Kan gitu. Saba pura napake dina maddamalang, depa nasempa sappa dalle, namelo si menre te Mekkah. Namelo toi solori. Labai pammekkai melo si pasipulungeng dini pake makkaroba. Sehingga naseng makkeda macipi nasaba mega me yongkosoki. Sehingga nasengngi makkeda uleng cipi. Kayak gitu. Bettuanganna, wedding sama pabbottikko, tapi de tu nasiagi soloreng. Gitu. Iya, itulah hingga bulan Zulqa'dah itu disebut uleng cipi. Nasaba kan Muharram, sebenarnya Ramadan, kemudian Syawal, kemudian Zulqa'dah, napa Zulhijjah. Nakko dua uleng sebelumnya dan satu bulan setelahnya itu kan onrong masessa. Masessa masa padale. Sebab ramalangi nalo istirahat. Depa nasempa ko kui Syawal, namelo si jokka jamaah haji. Di situ jamaah haji, kemudian yang kedua, melo ti makkaroba tauwe. Nah, nasaba kui uleng Zulhijjah tu akkarobangi. Jadi usahakangi nasaba ibadah yang paling dirindukan oleh Allah, napoji metto Puang Allah Ta'ala tu. Itu karoba. Dan de'pa gaga uruntu hadis, saya selama ini saya mencari hadis yang mengatakan pahala ibadah itu paling cepat sampai kecuali kurban. Masija memetti lettu pahalana karoba itu nasaba makkedai Nabitta, iya ko igere iya tu sapingnge, depa nalettu darana okko tanae mitti, lettu ni appalanna. Bayangkan itu, Pak. Jadi sepersekian detik mi nalettu na pahalana. Makanya itu, Pak, gere, ko memang gere karoba, biasa nataro pisona okko yawana alonna sapi melo igere. Ipalenna jolo piso okko yawana alonna sapingnge. Ya, aja na tuli akkatenni. Ko purani iripu sapingnge, tale ro piso tapalenna, iyaro piso melo ipake maggere, palenna okko yawana alonna olokoloe. Biasa tu ko purani palenna, nappa ibaca iyaro, ibacani iyaro melo tama aseng. Disebut namanya. Kemudian, ipalennani ero, nappa yala pisoe, nappa yaggereseng. Itu disunnahkan. Meletakkan pisau di bawah leher binatang. Aja na tuli yakkatenni ro pisau makkoe. Makkedai to panrita itu, usahakan ya aja nitai sappingnge iyaro anu melo umpake maggere. Apalagi engka to tu imang nasa pisau ko yolona sappingnge. Wah, itu ndak boleh. De to tu na, te to tu nabitta, lai pita sappingnge, lai gere sibawanna, ko sideppena sibawanna. Jadi de nawedding makkeda patettongi sappingnge nappa maggereki okko, nappa nita sibanna igere, de tu nawedding. Nattea nabitta, makkeda nabitta aja musessa akkadua olokoloe. Mugereni muselangi toni. Nah, iyaro. Makanya itu dianjurkan untuk tidak diperlihatkan binatang itu disembelih di dekat binatang, istilahnya aja upasideppe ko melo ko gere. Makanya itu ko maggere, makanya aku pakeangi paddenring, misalnya karoro. Jadi ya ko meloki maggere, engka to yang kedua, rippu manessiseng jolo. Saya biasa di pondok begitu. Iya koro sicawekangnge suro maneng kada rippu maneng jolo, paliu maneng ni jolo. Liu maneng pi sappingnge pura irippungnge, napaka mappamula maggere. Jadi itu, apa iya ko engka tetto sibawanna nappa engka igere, wai, naita iyaro sibawanna sebenarnya de nawedding. Yasa lagi pisokko sideppena olokolo melo igere diperlihatkan itu, itu dilarang. Iya, jadi makkiro. Makanya upasangi makkeda ibadah yang paling mulia dan sangat dicintai oleh Allah, sekaligus dega cau sijai appalanna lettu adalah kurban. Sampai taggangkulleangengngi iyaro idi engka masagena-gena makkarobaki. Iya, apalagi duppa mana mo ase kapa tau koe? Atau cappu ni liga bae? Cappu ni kapang. Jadi itu kuncinya. Nasaba iya metto tu karobae, de nasembarang tau pigaui. Nasaba iyaro gaga idi melliwi, nappa idi gere, nappa yabbagiang. Tuh, iya tu ko to mappabbotting, idi melli, idi gere, idi betul manre. Itu kan gitu. Tapi iya karobae, idi melliwi, idi to gerei, yabbagianni. Engka mo wedding diala sepertiga. Iya, sepertiga, seng sepertiga, tawa tellunna. Jaji ko 100 kilo daging, timbangi. Talai 3 kilo, tabberengi 6 kilo. Jadi kata bagi tellu tu. Sepertiga untuk sedekah, sepertiga untuk hadiah, sepertiga untuk yang berkurban. Jadi makanja tu bagianna. Jadi siddi bagian untuk passidekka, yako passidekka iyanaro yaleng bangsanana imangnge, yalengi toi tau de'e namampu, pakkere'e, engka hadiah. Jaji engka tu tau kuirite makkeda, "Tania je tau kasi-asie, tapi sahabatku." Ah, wedding taleng. Itu hadiah namanya. Tolotang, tania selleng. Tolotang, wedding yaleng daging karoba. Itu sebagai hadiah, tania passidekka. Jadi kalau sedekah itu untuk orang fakir miskin, anak yatim, tau de namampu yalengi, tapi ya ko hadiah, wedding tipassu ko hadiah, wedding kiro lo Juppandang. Iya, engka makkeda engka anukku meka bawang, meka malengi daging, de namarigaga. Itu hadiah, sepertiga itu. Sepertiga untuk yang berkurban. Idi makkaroba engka to, tapi engka sara'na. Engka dua karoba de niala itu. Ya, bagaimana? Nomor siddi karoba untuk orang yang meninggal. Asenna tau matewe ipatama. Tak bagaimana? Yang kedua kurban nasar, tinja. Iya. Iya ko tinja, tak bagaimana? Tak boleh dimakan. Istilahnya aja gaga tala tak bagaimana. Iya mi ko takko pura tabberenna talokko ro bolana te pura tale tassiara. Na iyaro nasambla gore, de namarigaga tanre. Nasaba itu dia kita sudah sedekahkan. Iya. Aja takkada, wah, iya mo dagikku mo, iya nanasuangangngae de nawedding de. Iya mi nasala ko majjanciki, kada bani lo bolau matu ku lo manre okkoro, itu jadi masalah. Ya. Jadi itu. Kemudian, iya idi mampu-mampu e. Makanja ko siddi sapi, seddi ditta. Makanja, ko tullei, ko mampu, itu sogie. Tapi, iya ko makkarobaki, makanja ko aja nakkada, "Oi, siddi na sapi welli 500 juta, ellina, iyanaro welli." De, makanja ko mega-egai. Nasaba iya tu karoba idi, okki tu pahalana bulunna sapingnge. Makkada berapa jumlah bulu sapi, sekian jumlah pahalanya. Ah, makanya ko ciddimi sapi tagere, telli 500 juta, padahal iyaro 500 juta wedding natuju 10 sapi. Kan gitu. Jadi kega mega bulu-bulunna ko ciddi sapi nya ke 10. Ka pasti mega 10 kan? Ah, makkiro. Jadi itu anunya. Jadi, iya idi tau sogi, yanna mo ade na mampu pitu aseng, tania pitu tawa, pitu mi aseng. Siddie sapi. Jadi misalnya asekku, asenna Pak Bahar. Jadi itu dua aseng makkoro. Jadi siddie sapi wedding, tapi iyaro siddie aseng wedding paccio tau. Wedding paccio tau. Jadi bara'na makkedaki, iya karobaku untuk aleku, istri dan anak-anakku. Ah, taniakangngi. Jadi iyaro idi lolongengngi sunnah ainiyah asenna. Sedangkan istri dan anak-anak kita mendapatkan pahala sunnah kifayah asenna. Ah, sisala tu. Jadi namo tu fardu dua to. Engka yaseng fardu ain, sempajang lima wettu, fardu ain, wajib untuk kita. Iya ko de tajamai, madosaki. Dega yaseng ijama, degaga, fardu ain asenna. Iya ko fardu kifayah, sempajang to mate. Iya nengka moci di tau ko tu massempajang, dena to madosa. Tapi iya ko degaga tau massempajangi to mate, ciddi kampong tau madosa. Iyanaro yaseng fardu kifayah. Jadi mega itu appalanna fardu kifayah, iya fardu ain e. Nasaba iya ko fardu ain, iya ko deni jama, idi mi madosa. Iya ko ijamai, leppaki pole dosa. Idi tomi. Deni pabebas tauwe. Tapi iya ko fardu kifayah, iya ko ijamai lolongengngi appalang. Nappa yang kedua, ipaleppai tauwe siddi kampong, pole ko dosa. Jadi sininna tau iya ripaleppai pole dosa, lolongeng maneng appalanna. Ah, makkitu. Iyatu ampai ko massempajang to mate te. Dikene engka pitte-pitterenna, ilebbirengngi massempajang to mate, dene massempajang cadiddie untuk sholat fardu. Nasaba liwa eganna pahalana itu. Weh, pahala petu. Pasiaga ko 500 misalnya to ko passetangengngi. 700 tau. 700 tau ipaleppa pole dosa. Ciddi kamporo. Itu kere. Jadi itu pahalanya. Makanya itu ko engka tau mate, de to tu naparellu yudda tau. Aja tundai ko engka tau mate, informasi ka bawanni. Aja takkeda, "Pada yundangi laoki bolana yanu matei." Aja. Akkeda bawanni, disampaikan kepada ini bahwa telah berpulang ke rahmatullah. Yang berduka ini, ini, ini. Sampaikan, diinformasikan. Aja natundangi. Nasaba kewajibanna sellengnge narekko mate silessureng sellenna, itu datang. Kewajiban. Iyami ko mappabbottingi tae, aja taloko de niundangi. Aja taloko de niundang. Cuma kadang itu pernikahan karena kadang sahabat. Engka metto tu toko napake hukum mutlak. Dena lako de undanganna. Iya. Makana sitonganna wedding matoje ro yumungka kapang okko masigi e diko engka tau mappabbotting ko kampong. Akkibuang banni undangan kada pada yundangi lao bolana yanu mappabbotting loki millau doangang anakna mammagi-magi na nangka manjadi keluarga sakinah mawaddah pada yundang maneng itu, dena namadosa tu, dena namattuanganna, dena gaga hukum kenna ko laowi nasaba yundangi. Tapi ya tosi tu ko yundangi lao menghadiri pernikahan, wajib hukumnya. Wajib. Iya, tania sunnah tu. Karena itu kewajiban seorang muslim dengan saudara muslimnya. Kalau dia meninggal, kita memakamkan. Kalau dia mengundang, kita menghadiri undangan. Kalau dia minta nasihat, diberi nasihat. Kalau ketemu, mengucapkan salam, menjawab salam, mengucapkan salam, menjawab salam. Itu tugas kita memang. Agama yang perintahkan. Iya. Jadi, de tu namagampang. Itu ampai sitongenna itu mappabbottingnge. Iya tu ampai, iya mitu icoki maraja ko tu ampello, itu ampello, biasa undangan. Mohon doa restu. Iya tu icoki maraja, de na tu kada, mohon bawa amplop, de. Okko to mani atu idi, mai iya bettunna Nabitta sahaba e, de tu gaga ya sama kada solo de gaga. Diundang untuk mendoakan. Iya. Jadi iyaro idi mappabbotting aja na maja nyawata ko dega nasolora tau. Maja nyawata ko solo itu na 2.000 rupiah. Akkeda wenjo na tau solo 2.000 rupiah. Iya aja nasaba memang engka yoki ko tu makkeda mohon doa restu. Yo poko dina memang te taharapkan. Tau ki memang nyokoro kada diundang datang sekaligus membawa sedekah. Ah, itu kan begitu. Jadi, oki memang ni ko iyaro taharapkan. Iya. Iya, jadi, yo poko undang mami ya datang mendoakan. Ah, iya. Apa yang makkokkoe wita pede modern ni, Pak. Pak siapa akan uruntu undangan? Tania melalui undangan fisik, tapi undangan WA. Jaji undangan WA, engkana nomor rekeninna koro. Engka nomor rekeninna, bettuanna ko de mulo, transfer ilokko. Engkana dua tellu ni ro undangan tama lolo nomor rekening, dakwa, malessa ni. Jadi, mammulani berubah. Kemudian saya kembali, jadi upasengi, nasaba iya je tu karobae, iyaro nabitta, nappagurungeng mettoi, nasaba iya tu nabitta ko makkarobai, taddua bembe nagere, gitu, tania saping, ah? Tania saping. Taddua bembe nagere, naanjurkan nabitta untuk karoba itu sapi, unta, kambing, domba. Silempu ikang iyaro to. Sapi, kerbau, kemudian unta, kemudian kambing, domba, siaccureng maneng iyaro. Iya, jadi satu paket itu. Jadi ro nabitta makkaroba bembe. Kakko bembe de nacocok ipaccio tauwe. Ciddimi aseng, yako sapi kappitu. Ah, makanya ro nabitta ko makkoroba ko maggere bembe, ya aga naseng nabitta. Iya bembe e wakkarobang untuk aleku, istri dan anak-anakku. Makkoro nabitta ko maggere karoba, apa alena gere. Makanja metti tu karoba, ku idi gere. Tapi narekko iyaro karoba, idi tungkeri. Kan makkiro, apa iya ko pitu tau tama na melo maneng maggere, pitu tu tau gere sapingnge. Makanya itu biasa tassidde sapi aku ima banna mole. Iya, aleni pu ima na alena gere i. Ah, iya. Cuma upasengi naharangengi pangulutta Imam Tasyafi, laiyaleng upa imangnge dalam penyembelihan kurban. De nawedding. Makkeda, engka to tu biasa nalengi imangnge ulunna, ulunna di. Kada tawana paggere ulunna, de nakko ko karoba, de. Naharangengi yaleng te, diharamkan diberikan upah penyembelihan kepada orang yang menyembelih kurban. Ya aja takkeda tawana paggere, haram itu, diharamkan. Iyami ko makkedaki, alengngi passidekka imangnge, bisa. Atau makkeda alengngi hadiah, wedding. Iyami ko makkedaki, saro gerena, salai. Paham ya? Jadi, aja na ulunna talengngi, de sakada aga nagoreng pu imang ulunna. Juku khasna talengngi. Tapi aja takkeda tawa gerena, de, passidekka lokko imangnge. Nah. Namo siddi panna talengngi de to namarigaga. Cuma engka to penting usampaikan. Iyaro pallelle sapingnge, biasa nabagi arua sapingnge di? Ka biasa. Bagi aruai. Jaji pitu tau nabagi aruai, nasaba naseng tawana passesse iya siddi bagiangnge. Itu ndak boleh. De nawedding. Jadi makkeda pekko carana? Carana, tabage pitui, pura pi iyaro nappa tapoda punana sapi, tapoda memanni, akkibua memanni perjanjian. Makkeda engka tu matu yalengngi tawa pajjamae, alena pamalengngi, aja nedi malangi aleta. Pak mega to tu pangapa macigau nasa iko na pejjamai. Itu de nawedding. Hati-hati ki. Pak engkana okko, engkana dua tellu jamaah lapor ko iya nasoe. Iyaro naseng pajjamae macca, iya nasesse i daginna, naruntu i daginna makanja, tappa nappiallo koronona nakatawata idi matu iyaro. Ah, tapi de to gaga ko mai di. Iya, de to gaga. Aja. Saya di pesantren itu di Kulo, rata-rata setiap tahun itu 12 ekor sapi. 13 ekor. Iya wita iya lise tamai 12 sapi. Jadi itu untuk kurban. De metto gaga daging tawana pangapai, makkeda de, aja mabanno. Matu pi nialekko passidakka ko meko iko engka memmalekko. Jadi iya to ko engka napura, bageni. Iya tu nalekko tai untuk iko bageni nasaba iko memang nasidakkai. Mega murung, mega nataro ta koro mega muala. Iya ko cedde nataro ta, bagi-bageni ero cedde supaya ikhlas si tau malengi. Pasitongenna de gaga hak tau tu. Nasidakkaimi tu tauwe apa iyalah. Nah, makkiro. Jadi tapahang ya. Jadi pada mia tu ko to makkaroba. Aja takkeda, taro manengi dagingnge, dagingmu na ba muala, de na wedding. Pokokna iya na pura mubageang tauwe alena mani, agi-agi mena gorengi. Iya ko memang lamaneng iya tu to makkaroba natillo bolana passanni. Aja takkeda taro sesa, de. Karena memang haknya. Jadi iya tu panitia kurbangnge, de tu namagampang jama-jamanna. Makkeda wedding ga yasseke saroi cedde ko panitia ki. Idi lo melli sapi na engka cedde keuntunganna 50 sebbu misalna siddi sapi, wedding, wedding, wedding. Karena idi pengurusuna, wedding mengambil, tapi keuntungan itu istilahnya tania untuk keuntungan aga, ipake agi goreng, yelliangi kompe-kompe. Upakomiro iya, upoda memang ni, kadang katu walliang kompe-kompe, walliang, wanongang iyo ko biasa waju-waju, pajjamae, engka sebagian ada sedikit, kalau misalnya makkeda pabbalu sapingnge makkeda, taro upakurangangi 50 sebbu stas, pakurangi 100 sebbu, Pak, karena saya tu patok memang, engka dalele uruntu, baru saya sadari. Engka dalele uruntu sitongenna natteang tu agamata mattawa tauwe. Iya. Makkeda ko engka aga-aga yelli na akkadua, akkatellu na itawari. De taddengi barakka'na itu. Jaji engka meto tu tau melli de natawa. Jadi iya tu iya ko engka gaga mewalli lo poda memang makkeda de, tapoda memang na harga pasna. Iya ko de ulle malo salai bamani. Harga de na nitawari, bettuanganna. De utawari tapi poda memang, makkeda poda memang na harga pasna. Ayana de ulle male ko seko tu mupodang, usalaini. Apa namo mupodasi ka kada panopi cedde, de na wale pa mabbelle no. Poda memang ni. Benari takkajenna jolo pa boleh kakka guluna. Makkeda siaga na je iteppu. Makkeda iko mani. Iya ko de ulle male lo salai. Iya ko tapi de utawari. Bettuanganna podanga harga pasna. Iya. Jadi kan begitu. Nah, cuma idi makkokko, Pak, pabbalu te makalasi. Nateppu jolo kaminang matanre, nappa kada tatawari mo. Namo itawari sitangngana kamo pada saro. Itu kan. Jadi masalah memang. Iya. Jadi kadangkala itu berat. Jadi termasuk ita idi jero, mega makkoro melli bale. Oh, galak pemattawa. Laseng alena pakala ko kurangi nasa, wahai, ikan nasempo si. Kan makkiro. Sebenarnya itu ndak ini. Makanya tu ara'e liwa caina pitawari gaganna. Haram, haram, haram. Bettuanganna. Anu haram aja tu muanre ko tuli siggetteppi nappa. Apa mabbelle na, mabbelle tono. Makkiro. Jadi aja na to sikkekke, iko engka gaga me balu lomoyangi. Iyanatu na tau matoatta riolo makanja ladde bahasana. Iya ko engka gaga na mubalu, alemu malo kurang. Akkadaku iya ko iya memmellia gaga ko seko iya gagae make ubalu seko ulle melliangi, podanni tauwe. Kada seko me ubalukangi, alemu na malo kurang. Iya. Pa engka tu tau iya ko memang elli, wah, maka sempo ya ko memang balu soli paga. Ah, iya, tau de na mainga iya tu. Iya. Jadi alewe yala ukurang. Pak, iya tu agamae, Pak, de na mabela polokko tu. Nomoro sidi atimmu jo mutanai. Atimmu mutanai. Iya. Tadi itu ada dari kepolisian, dari Polres dan Polsek, silaturahmi ke rumah, makkutanai, makkeda, kasih nasihat-nasihat Ustaz, makkeda, paling magampang sitongenna agama itu. Tellu pasenna Nabitta. Nomoro sidi, iya ko engka agaga mujama nasisella siba ati macinnommu dosa iya tu. Aja na makkutana. Aja na mutana Ustaz. Ya, bettuangan aja na mulo sapa Ustaz makkeda tadi ngereceh de hukumna ya aja na. Na magampang atimu malo kurang, na sijajiang aku yasengnge leppu. Sijajiang maneng yasengnge leppu, iyana riaseng hidayah. Engka ko atie nataro. Iya tu pabbalu e kurangengi litere'na, na tuli makkeda tu atinna sale je iye, tapi tuli engka tiro napassunna makkeda de na mega isara ko de nakko age. Wakitu. Jadi engka ko ati de na mungkin mabbelle. De. Iya tu tau mabbelle, nisseng makkeda mabbelle ka iye. Lau belle iye, nisseng. Jadi de tu gaga tau, Pak, de gaga petunjuk hidayah, ini riaseng hidayah. Jadi hidayah itu datang, cuma lai tutupi mi. Degare. Ya nangka tau, Pak, de gaga tau ya tu, tau magagi. Nalai tanana, tai ini satu alena makkeda. Ina salah ka je, iya, tapi tarung itu mewah. Begitu. Iya, de naisseng tu, naisseng. Jadi ko engka tau iya tu makkeda, iya na malempu na tau e, iya na tu nakkeda tau pattasauku e, iya sengnge lempu tenna iya tu makkeda yalai ko engka barang itte bawangi punnana. Sabbinna mi lempu e iya tu, iya sengnge lempu okko ilaleng e. Iya nengka gaga muruntu makkeda tennia anukku iye. Lempu na iya tu. Tapi iya ko mualai, mabbelle lo tu. Iya ko mubawangi tello bolana, na mupappesabbi di lempu e. Iya tu mako tu. Iyana tu nangka tau makkeda ko macinna ladang ko manre doriang. Pokokna namo masoli elli toi, masillempui sibawa tigerromo. Iya pekko de mulle melli doriang, pop ice rasa doriang na lao melli. Yang penting pura mupabole cinnamu. Itu iyana riaseng lempu. Iya. Ko pattasauku, iyana tu nakkeda nangka tau massekkekengngi tigerrona, marejji to tu dalle. Iya nangka tau de nassekkekengngi tigerrona, itai tuli malomo tu anrena. Iya, iyana tu. Iya biasa lempu. Iya kia tu itte dompe na tai ni akkeda runna iya anu dibawa lao bolana, sabbinna mi lempu. Iya tu, apa iya lempu e polokku iya. Mi akkeda anunna tau iya. Oh, anunna iya anu. Tellona bawai, ipe sabbini lempu e asenna. Ipallebbangi lempu e. Iyo poko. Itu anu ya. Jadi iyana tu nakkeda tau matoa, agi-agi nacinnai atimmu. Cinnai ko anre-anre, anrei, betul? Iya tu nah, supaya napasiruntu lekko anu Puang Allah Taala nu macinnai. Tapi aja tosi takkeda, "Wah, macinna siki seddi mabbaine." Apa dia siki? Lengi ko iyaro. Aja tama mallok iro, Pak. Makkedasi, "Wah, ustaz e macam makkeda agi-agi cinne pabole, ha?" Aja. Jadi itu anunya, jadi masalah anre-anre koma itu. Saya begitu, Pak. Terus terang. Iya ko engka gaga wanu, saya makan. Yang penting halal. Makkeda ka gaga cinne makko, de tu makkeda, ah, wanu kapa? Tidak. Walaupun hanya sedikit. Iya. Jadi itu. Iyana tu ampai, iya tu tau mangidangnge. Segitu tu tau mangidang. Iya. Iya tu tau mangidangnge. Lasa, de gaga dottoro mulle buraiwi. Namo dottoro e pusing to. Makkeda maja na ketania wettu pona memang repot. Tau liwa napojinna basso e wettunna de na mangida, sisenna mangida, namo baunna basso e de to nulle mibauhi. Engka makkuatu. Iya, nasaba iyaro tau mangidangnge memang hal itu. Tapi itu tau mangidangnge engka jana tu kongka nacinena de nanrei. Iya najaji anakna matu tuli bebeng elona tu. Polekku itu. Iya. Iya, nengka anak jaji iya tu tuli bebeng elona makkeda iya engka nacinnai biasa wettunna mangidang makna iya na de naliang. Itu anunya itu. Itu dampakna, Pak. Iya, nengka anak tuli bebeng elona makkeda, ambona iya maka kuttu wettunna mangidang bainena de nalao malliang iya gaga kongka nacinnai. Makko tu. Iya. Nappa nia tu tau mangidangnge, Pak. Yasei, yasei tu parimauanna. Naiya komputer e. Pakai. Ya ko engka makkeda misalnya, alliangnga basso ko pabbalu basso ko e. Ya ko loki malliangi basso na de nakkoro naisseng. Naisseng. Nappa ini mau nasa tania. Iya to ani mau ni namo de nanrei nasa pabini ni de to anrei. Maderri ni makkere-kere lo wenjo lo parasa-rasa malo malliangi de. Na baunna memang mi siruntu ni itu. Nah, itu anehnya wanita kalau ngidam. Iya. Itu jadi, pengaruh itu, pengaruh. Jadi iya tu ko agamae, Pak. Iya donna makkeda iya nangka sisella ati macinnommu ai. Manessa dosa iya tu. Iya. Yang kedua, iya na engka aga-aga mujama na ciako konita ko tauwe. Anu masalah itu. Iya. Magi pangamanu e ko melo minnau manu tuli kajili-jili mannyili tanna mujeppu banna mulari. Itu nasaba makkeda kakamma tau mitai. Iya. Iya. Iya nangka tau tuli makkali cubu-cubu de na melo ko ita. Na tu ampai ko engka gaga subu-subu. Namo ko tangana ta ega ko tuli massubu-subu gaga yai. Masalah sale tu. Makkunrai losso lao bottingnge, na mabbobong lampe, nasilakangi sate ko kewana bobonna. Masalah iya tu. Magi de muappitangi. Iya. Malai banda-banda nawiccangi, nalokko limanna, nacipirangi, de napita. Iya. Iya, jadi magi na de namelo ko nita tauwe. Anu masalah iya tu. Iya. Tok de to melo ko nissangi tauwe, Pak, makkeda, makkeda. Itu to makkibua e dosa makotu. Magi ro tau sicanringe ko meloi mappangaddi sappa onrong makkalicubbu. Wah, pura si makkalicubbu, makkalicubbu mosi nasaba anu masalah. Iya. Iya nengka gaga tuli melo makkalicubbu, makkalicubbu ai. Tita iya nengka gaga tuli subbu-subbu ikalepeki. Kemudian yang ketiga, aga? Engka tau irugikan. Iya. Iyaro pangaja tellue takkatennia, iya ko makkeda we, iya ko walai, masolangi anu, bara'na. Jaji namo idi mabbali bola, Pak, maggalu, bali dara, makototu, makkeda iya ko teppo iye. Wae lesse i wae, lokkoro natibung iya gaganna tekkoro, tabukka iya. Jaji tania undang-undang ipake, perasaan iya tu. Mabbali bola ki, engka tu tau makko, mabbali bola. Nite wae mausu, natteppo i nasedde supaya de nella ka wae iya. Tauwe nalabo gaganna, nasa iko mani bawang. Iya tau make tu de. Tega, tau de ni lo muiyang ko Puang Allah Taala. Iya, iyanatu mega, mega topa galung makkoro, de na melo lawai galunna. Padahal mani mancaji tuli kalesse-lesse wae makkasola, nasajo pole galukku. Iya tau make tu alena ba metu. Iya, tau de na makanja pahang agamana itu. Iya. Jadi itu aturan agamae makanja. Iya. Pada miro ko engka takkeppo takko tu ri laleng tite makkedai nalawani tau laloiye, nageso'ni otona tauwe iya ko makkie, tatotoi iyaro, talagai, maga, demi supaya tauwe salama, iyanatu tau matu ko suri monri, tuli lomoiyang okko Puang Allah Taala. Okkona je lino, ilomoiyang urusanna. Iya nengka gaga naurusu ilomoiyang, nasaba magai, nigi-nigi lomoiyang ipadanna rupa tau, Puang Allah Taala lomoiyang urusanna. Iya, makkitu. Iya nengka tau maka sekke, pakka tau makkotu, melo yala bata tanana cedde moi lau boka di paga. De sisenna melo, onro tona wata tana leko-leko. Maka keddi, tapi melo mui molai. Itu melo mui molai ko purai, maka tu. Padahal iya upa-upa. Ya, kecuali makkeda nacappuri tongengi tanata bata, iya majami illau ko moto makkeda illau, makkeda ko manenna tanaku palalo bata. Apa iyami tu wata tanae tu nolae tauwe de napaja makkeappalang. Iya tu naumae anakta upa ko engkai lolongeng. Iya tu ko mancaji wata tana, iya nola mui tauwe tette engka appalang lolongeng nasaba wakkapa itu. Sebenarnya jalanan itu aja tabalui galutta ko memmolai, menola bata, daretta menola bata, aja tabalui. Tawakkapakangi, makkeda wakkapakan yang penting aja, ko misalnya makkeda, we, bagi dua, iya dara e siwalie talettoi, talati sesa, anu ku talati sesa, supaya ciwa tak tane, ibagi-bagi dalle, bettuanna ibagi-bagi pahala, oi makanja, iya, iya ko melo polai tana nasaba iyanatu. Makkeappalang matteru. Ya, makkokkoe makkega tau, Pak, komi polai bata galunna, poh, raja paewana nasang aja polai, sisenna la jaji bata, ya moro dola. Iya, iya, tiasa tau melo mi duppe asselena, dena melo, pada metu ko to mabbali bola. Na bua pau, matakkewe lokko dare'na tauwe. Misalnya mabbali bola ki katakkena pau talokko ro tanana tauwe, engka to takkena. Iya ko mabbuai pau talokko ro takkena anunna tauwe. Talenni buana iyaro. Tapodangi kada talamu iya tu buana. Alai. Nasaba iyaro ure'na ajue okkoni tanana tae mala anre. Tanana tauwe nonri mala anre. Iyanaro, jadi alena tu punna. Iya ko aturan agama, iya tu mattaneppo e ri pallawangenna tanana tauwe tanata, iya tu lari lokko anunna tauwe, anunna tauwe iya tu. Iya lari lokko anutta, anutta, yo pui di sesa, iyaro yolo yukodo mokko anunna tauwe. Dena lappessangi matoa koro nasena ri jolo yala, monri pi lokko idi, tau keddi iya tu. Iya. I makkiro. Pada mitu ko subbung, iya tu bungnge, ko to melo malai waena, tidak usah minta. Sitongenna, deni lau waena, iya mi ko bunna melo tala tilaui. Iya ko waena melo tala aja. wae, nasaba magai. Iyaro wae e de napole okko tu, pole okko ro tanana tae massolo, nalalo ko tu wae tu e. Makanya air itu adalah milik, sebenarnya milik umat. Iyatu wae. Makanya itu wae itu, ya miko misalnya napasangi di dinamo, nameki pajalangi dinamo, ya harus millau permisi, nasaba pakeni ongkoso. Iya ko makkedai timpani, namo de tilaui. Halal airnya itu. Iya, iyanatu iya ampai podangi makkedai di ko mengka usaha meta pigau. Aja lalo tanga usaha air galon. Hindar-hindari ni ero bangusaha air galon. Pak sitongenna ji itu wae itu. Passidekkana Puang Allah Taala lokko atanna. Jaji iya ko lai bisnis kangi jadi masalah. De napada ko air kemasan kayak es batu, kap lianni. Kemudian air gelas, lianni. Makkeda gurutta mabela barakka'na tu. Jadi tasappa-sappa mi gare tau babbuka e usaha air galon engka ga nadeceng. Kadai gurutta de tu narewa modala'na nabangkerro. Iya. Kecuali misalnya makkeda es balok, kemudian jadi gelas, aqua gelas, air gelas, itu ada yang anukan. Tapi kalau misalnya makkeda air galon, ai de nulle nadeceng itu tu, engka mo tu mupoleang, mupake tonga mi manre. Iya. Nomor dua tu pasenna gurutta pasenso. Iya, de to tu kata pasenso madeceng. Iya, de gaga. De tu kata pasenso mabbolangi pole asensona de gaga. Iya, iya ko padangkang aju mega sogi. Iya ko pasenso de gaga tu. Iya. Iya, iya. Magai nasaba makkeda gurutta siddimi aju isuro tebbangi minimal eppa aju natebbang. Iya, nah sebenarnya menebang kayu itu dilarang dalam agama. Iya. Disunnahkan tai mattaneng, dilarang untuk menebang pohon, kecuali pohon itu berbahaya. Misalnya rojo ni lokko bolana te, makkeda iya ko rebba iya nasolangi bolana te, wedding itebbang. Atau okko lalengnge nalawai tauwe, wedding itebbang. Atau meki mabbangung natakko anu, mitebbang, yopi itebbang, mibalu itebbang, sebenarnya tidak boleh itu. Bahkan makkeda Nabitta, bikin mussengi makkeda mate ko ko bajai, nengka mopa batu karoma okko limammu, tanengi iyatu. Taneng. Saba itu wedding matu manci passidakka itu ampe to matotta riolo, boy, maka gala mattaneng, mattaneng panasani, mattaneng poni, mattaneng kaluku, na pokokna pasialla-alla ko tu. Engka di kaluku na tanengi mopi. Yo pona monri mattebbang aju ni, mattebbang poni, mattebbang kaluku ni. De gaga tebbang maneng. Iya, itu. To matotta riolo to lima taneng katiappo ne monri to lima tebbang de sisa gaga. Iya, iyana tu nakkeda. Iyaro pasenna gurutta. Biasa ro ya, nawasiatkan itu ka. Iya dua jama-jamanna hindari. Iya. Jadi hindari. Iya. De usappa-sappa tongeng ro bela. De tongeng ga uruntu pasenso madeceng. Makkotomi tu, de gaga tu pasenso padahal tuli aju kanja naruntu. Ya, sana tambana kaju makanja nabalu ni. De maderri de na bola na alena massesso. Iya kan, iya kan. Jadi ada hal memang itu yang makanya gurutta mabelai barakka'na, nak. Belai barakka. Dicabut barakkahnya. Iro dua jama-jama. Tapi aja tosi di takkeda madosa ite ko massesso ni de. De. Aja takkeda ya de. Mabela ni barakka. Iya. Itu. Jadi masih ulama itu kadang. Makanya kalau kita belajar hikmah itu agak berat, Pak. Karena membicarakan sesuatu sebenarnya kadang orang mengatakan tidak nampak. Iya. Iya, jadi itu. De napada ko padangkang aju, wai sogi ya tu. Wah, itu. Sogi itu padangkang. Gitu. Jadi itu yang anunya. Kemudian kembali saya, kata saya, saya, Pak, paham. Jam 7.10. Oh iya. Macawe, maki. Engka onna ro pakkutana tama, ko Pak Bahar kata. Makkeda misalna melliki sapi, suku, suku degaga cacana degaga ganna, tapi sisenna ipanoi, luppa, polo, itu dibolehkan disembelih. Itu tidak dihukumi cacat. Karena itu kena musibah dan dibolehkan. Yang penting de tattungkai peluppai. Iya miko yattungkai peluppai di mazhab Syafi'i itu tidak boleh karena kita yang menyebabkan dia kena musibah. Jadi iya ko musibah, tama darurat mi iyaro makkeda, engka lete yanuangengngi magi na luppa. Alena mato sajallau banre, polo, itu tidak masalah. Itu tidak termasuk cacat. Iya. Walaupun dia patah, tetap boleh disembelih. Iya, makkoro itu kompilasi hukum Islam. Kemudian, iya jeronna makkeda iya tu agaga de nawedding yakkarobang, nomoro siddi cacat. Sitongenna ko makkedai cacat, salah-salang, ko bahasa Baogina to. Salah-salang, yasengnge salah-salang. Keppang, salah-salang iya tu. Buta, salah-salang. Iya ko katarak mi kenna, sapingka tu mapute mi matanna cedde, tapi makkita mo, dena cacat iya tu. Jadi tetap boleh dipakai. Kemudian pokki, pokki ikko na degaga. Napa iya tu sapi pokki, degaga tau makkeda sapi sukku, tettai makkeda sapi salah-salah iya. Iya na pokki. Salah-salangi. Aja na takkeda demi ga ikkona, iya na biasa salah-salangi. Iya. Kemudian, kanukunna taparessa. Engka kamma sapi siwali mi kanuku ajena. Iya. Kemudian engka nappangewangi tau panritae, sapi purae iteddo, sapi sope'e doccilinna, sibawa sapi purae ica. Iyatu nappangewangi. Istilahna de nassa maturu tau panrita, iyanna mo aronna buta, pokki, keppang, madoko, malasa, polo tanru'na, buta, de maneng nawedding. Nassa maturusi tau panrita, de gaga makkeda wedding. Iyami ko pura iteddo, engka makkeda de namarigaga, itu tidak cacat. Engka to makkeda na de nasebbo inga nasapingi najaji. Iko manatu sebbo, iya nengka gaga sebbo isolangi. Tongangi gunana makkeda, aga senna, mujinakkan. Tettai de nawedding nasaba caca iya tu, tapi engka makalelleappa, sapi pura ilasa. Wedding. Itu kere. Makalelleang, iya pura ilasa, natama ko haddesae, dikabiri asenna. Iya, dikabiri. Itu boleh. Bahkan aga naseng Nabitta, sapi yang sudah dikabiri itu dagingnya lembut. Iya ko anu melo igere, Pak. Kene issangi makkeda anu memi yanre. Makanja ku ilasa. Dua tau purana ilasa nappa tagere, maka romo daginna tu. Iya, maka romo daginna. Itu me pada daging jongae tu ko anu pura ilasa. Dan itu hadis. Nabitta makkeda, Nabitta paui. Makkeda yang dikabiri itu dagingnya lembut. Iya. Jadi wedding, kakama sapi pura ilasa, wedding. Iya. Iya mironna sabbo ingana napangewangi, engka makkeda de nawedding, engka makkeda ha wedding. Sope da doccilinna, de to namarigaga. Wedding ipake. Sibawa pura ica, wedding. Nasaba tania salah-salahnya tu itanrami. Engka makkeda de, iyaro ko sope de doccilinna salah-salangi, iya tu nasab de na salah-salah sope. Iya mi ko de ga doccilinna na salah-salah. Iya, makkiro. Makkeda kega na ipake ustaz ko makkitu na mappangewanna tu tauwe, pakkuye. Sappai jolo sapi de gaga pangewanganna. To? Sappani jo sukkue, kecuali de na gaga muruntu sukkue, na sapi pura meni taddongka, iya na tu muala, pa engka na palabai. Iya makkit. Pada itu ko tanah wakaf, Pak. Bahasanana ko Imam Syafi'i. Ko tanah wakaf. De nawedding tu yonroi makkaroba ko wakaf masjid. Jadi nengka masigi na wakaf kami te tanana untuk pembangunan masjid. De nawedding yonroi makkaroba. De nawedding, de nassa karoba. Iya. Ya, kecuali dia wakafkan untuk umat, bettuanganna mupake makkaroba, mupake maga makkoto, wedding. Tapi ya ko khusus wakaf masjid, de nawedding monroi makkaroba. Itu Syafi'i. Pada miko engka masanna ibangungi masigita. Meki misalna rubai, na iruttung, kipas anginna ilegga. Nappa melo malai tauwe, na anu nawakkapaka tauwe, jendela anu wakkapa mana. De nawedding yala. Lemma bado ko tu. De nawedding, nasaba sesuatu yang sudah diwakafkan, tidak boleh diambil, tidak boleh dijual. Istilahnya de nawedding diambil ko tauwe, mesti di situ. Iya muko Abu Hanifah nasedde, iya tu ko mulemmai dega gunana. Balu ni nappa muala lino parewa ipemang. Ko masigi, ega makkiro. Atau engka pesantren macawe, alengngi ro pesantrengnge supaya lette si pahalana. Okkiro tapake, aja nalo pribadi. Iya, matetta masigi te nala isinna nanti lo bolana takeng orang jambangan. Ai, masalah ya tu. Itu gede. Gunakan, manfaatkan kembali. Naro, jadi ko Syafi'i itu, de pokokna de wedding. Ya ko Abu Hanifah wedding dimanfaatkan istilahnya. Dari kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Maka ipake ko masigi makanja. Tapi nasaba dena dipake pa itolai makanja, iya gaga daripada masola bawang, palettei. Nako engka tau pake untuk decengnge, artinya ada kebaikan menuju ke kebaikan. Itu dibolehkan, tapi Abu Hanifah mi palaba. Masya Allah, dena palaba. Nasaba iyaro tau mabberewe de nakkada iya ko pura matu mupake palettei lokko yanu de nengka. Kagi ko yaleng amanah, makkada ko masigi tu wabbere. Iya ko mupasui saliwai tanggung jawab memang no. Iyanatu mega panitia matu mapeddi ulu, ko pendapat di mata Syafi'i manrasa ko. Ya sumbangan na te mu nala yanu lo musapparang yanu patanna yaro wale iko maleng yaro. Nanukku muabbereng, dega. Mapeddi ului. Itu. Tapi ko Abu Hanifah, majama, wedding mo yang penting dimanfaatkan. Iyanatu ampai katupatu matu pendapat talolong apa makkada. De nawedding mabbalu-balu ku pakaranganna masigi, haram. Kemana itu? Nasaba iyaro ko pakaranganna masigi kan wakaf, Pak. Ya ko monroi ko tu dangkang, berarti tanah wakaf yang kau tempati untuk mendapatkan penghasilan pribadi. Itu diharamkan. Jadi engka tu, engka kamama tu paccarama tama makkada, "Itu pabbalu-balu ko tu na masigi, haram mana?" Akkadani, "Oh, iya na malasang ustaz." Itu, iya makanya tu ko mega pendapat, irissa dia tu lima pangewa. Gitu. Iya, makanya saya itu selalu sampaikan pada nuna Pak Haji kan, tanahna Pak Haji, Pak Haji bangun masigi. Diwakafkan dengan tanah aja takkada wakafkan hanya untuk masjid, tidak. Wakafkan untuk layanan umat. Nah, nangka TPA, engka sikola, engka aga, silahkan dipakai. Yang penting untuk umat. Nah, makkiro. Saya kira iyanaro pangolong. Engka kami makkutana. Ada to gaga? Oh iya, silakan. Hukumna te maggere, tapi dia le maggere satu, baru dia. Oh iya. Makia. Iya, gini. Makkada engka tu tau biasa makkada iya ko de mulle gere sapi bembe, ko de mulle saping, manukna. Yang penting makkarobako. Engka meto pendapat sahabatna Nabitta bahwa ayam jantan ataupun ayam betina yang disembelih diniatkan kurban itu boleh. Engka untuk. Cuma jumhur ulama tidak mensahkan. Pendapat lo tungke. Iya, pendapat lo tungke. Jadi iyanatu nengka tau panrita getta kesimpulan, makkada sitongenna ji ero ko hari kurbangi, yang penting maggereko, yang penting mappadarako. Iya ko depa mulle bembe e manu na jolo. Apa iya nengka tau kamakie, iya ko de mulle gere manu. Namo engka bembe, mu de to muaggere bembe. Pak, masekke ko. Nah, makkiro. Jadi, Pak, biasa ni jolo, alemu gangka na mulle. Iya ko manu miangka, iyanatu mugere, karena segala sesuatu yang disembelih untuk mendekatkan diri kepada Allah namanya kurban secara bahasa. Namun secara istilah syara, eppa ya jena. Iyanaro bembe sapi, tapi nakkalangi tu tomatoa nasa, dua mugere. Iya ko manu dua mugere, kageppani ajena. Iyanaro nala dasar. Jadi, ede, engka memang to pendapat, engka. Iya. Iya ko isappa ko, engka ko kita hadis, ada sahabat Nabi mengatakan bahwa ayam itu boleh untuk kurban. Tapi seluruh jumhur ulama, Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hambali, dega palabai. Ina iyaro nakkada bembe atau domba, sapi atau lembu atau kambing, aga sana, unta, de nalaba ko manu, tapi ona ya sahabat si de sahabat nabolehkan. Iya, jadi makkiro, jadi de nasala iya tu tau panrita riolo makkada, de je gaga di bembe, namo bembe maraji to. Iyanatu nangka to tau mahakeka manu nagere. Nacera luttu yasenna. Iya, cera luttu apa luttu paccerana. Iya, jadi ya ko engka tau cera luttu mi, tahakekai pe mangaleta. Iya. Ya makkada ya dewi seng ustaz suratu ku anak-anak pura moga ya hakeka, ya hakeka ki pemang. Ini na hakeka aleta. Peko carana, ya makanja ko mappabotting ita gere sapi, tania kan gere akika, nappa nanre te mappabotting. Boleh. Aja mo tu bongkangi makkeda, "Wih, Ma, gere akeka ya tu." Ya, anu sakku. Aja na, de to nitappa aga uluanna. Apa iya na tu ko melo itappa uluanna. Lai gendo nega, lai rege pa. De to. Iya. Iya, jadi itu anunya. Saya kira itu ya. Iya, pangoloan bagaimana pabbarakkai Puang Allah Taala. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian.